Ukothulwa kweNtetho yoHlahlo-Lwabiwo-Mali yesizwe yonyaka ka-2025 kuhlehliselwe umhla weshumi elinesibini kuMarch ngenxa yokungavisisani phakathi kwamaqela akuRhulumente woManyano lweSizwe. Usomlomo wendlu yowiso-mthetho yesizwe uThokodidisa wenze esi sibhengezo emva kokuba libethile ixesha lokuba umphathiswa wezemali uEnoch Godongwana athabathe iqonga abelane ngentetho yakhe. UDidisa uthi amaqela achaphazelekayo akahambelani nezindululo ezichazwe kwintetho kaGodongwana. Ukanti ke okokuqala ngqa kumiswa intetho yoHlahlo-Lwabiwo-Mali kwimbali yoMzantsi Afrika. We have decided to adjourn proceedings for a date to be determined by the programming committee. This is in accordance with Rule 10. Honorable members, before we started the session, we were informed by the leader of government business, as it is the process in terms of the communications between ourselves and the executive, that while today we've been gathered here to actually have the Minister of Finance presenting the budget to this august House, that there has not been agreement in terms of parties in the executive to actually find one another in proposals of the budget.